Приоритеты экономической реформы. Аслан Бжаня провел первое заседание рабочей группы. Массовые беспорядки в Грузии. МИД Абхазии мониторит ситуацию. В здоровом теле здоровый дух. Бокс, кикбоксинг, айкидо. В Сухуми открылось новое спортивное пространство. Аслан Бжаня провел первое заседание рабочей группы при президенте по подготовке предложений по определению приоритетных направлений экономической реформы. В рабочую группу входят представители научного и предпринимательского сообщества, экономисты, руководители органов госуправления, представители общественных организаций. Тема заседания очень актуальна, а для руководства страны важно мнение всех политических сил, участвующих в политическом процессе, отметил Аслан Бжаня. Участники заседания поделились своими идеями и предложениями по определению приоритетных направлений развития экономики Абхазии. Секретарь общественной организации ветеранов АРУА Тимур Надарай поблагодарил главу государства за организацию подобной встречи. Однако он охарактеризовал планируемые реформы как запоздалые. По мнению Надарая, и предыдущие, и нынешние руководители не смогли выполнить данные в ходе предвыборных президентских кампаний обещания о реализации необходимых государству реформ. Тимур Надарай высказал поддержку в вопросе законодательного регулирования правового статуса апартаментов и апарт-отелей, отметив при этом, что единственным беспокоящим его неучтенным моментом является вопрос квотирования. حخشوا لتنا حزنير على شيء ها يأخذ ونتكرر عن إعادة عامته ريفورم كرم بكرة ويدفع على مزروب بابوليزم ويدفع على مزروب بروفيسيوناليزم الدرة إحنا بيكو إقتصادية قال خلا ريفورما البوليتيكا قال خلا ريفورما السياسة قال خلا يقوى ريفورما كوكي يبزين يبدروا حرا زيجي ويقال خلا يحوكوب خك تقول عشاء خرب حملات بيه خرب هند كارمش يربن زعلاقي أنا جزرم شوما أزبان بمشوما أختش بيا أو عزبر كرم شوما وغنى أو عرمز رولارت وبريوب حريح تخو بريوب شرقيش تخو حيث خود سرس تخو أو صحورت حياش زهن فينال جوزي بسفيد ريفورم كرام تهايد بابوليزم ده ريفورم كرام تا يخب خزر يا الله يعيش تكرتوي يقب ويزا ريفورم كوا بوليتيكا ريفورم حالش فجوزر يونيزيك يخبش بسرزهن يتصدروا بسنزيزي كبوليتيك سيروحوز الخرا كران يحوز هريحن سوز يحوز خاجين بي كمان عن هريحوز خياك بحثز يحزق أمتز شرقي شنسوزي شحون وبرتاجك ورثي يخيجي أتبي خاو يا أب تسلام زم عامت عايشتي كرزويت شوك شحاتو يعتصدو يحب وجبري أبارتمنت كحيشتش خز حب الزعارة أو بخاني بحشي لحظة سرا سخط من يبيسحو سخط سرا ويزنزس ساتشغلزم بتفكر بش بلي عملارو بحزحو ساتشغلزم يزبنزر وي ابزيالو يزبط حخو يزبط يحخ برخاغو يحخ شوش حخ شو جو سرا سغزر وبرا ابري اناخ يراخ اتجيم بوا قاسكي زوا حبس واشو روح بش حزا زوزر اقوطه احساستي حب غاغر رايون انابس وارختاجيل رسخزوم درجير تخوبة قدر كلر تسوانس برسبكتيفة توبو شايف دروت يا حرك أو صورة خام أو خام بستازا رخام أو خامو بستازا رخام يتشوف أمر كلر بريون كر وبراخ برت أبارتمنت كي حي يقص يا حب وبراخ حي أسقاس واخ خزر علىس كي جرمك خنوق علىس كي خوجك حي أخو يا حب
хнызиквик имрагларахтви район квота астги. Юнизиквик ахаб Гагра районнас квота астги. Бас квота не ацана, а бас хаздир, а не изхоги демография лазготха. Вы не было говорю, хнызиквик Европа квота измо зин ахаб апартамент пама уже низиквик Европа измо. Вы демография зинзей лана гарпипши пархагадзам. Тем более у нас школа, прописка родзум, паспорт родзум, регион, нас уяшение отцов зиги, висок шахату. Участники встречи обсудили ряд других актуальных вопросов экономической сферы. Аслам Жания выказал свой серьезный настрой по работе данной комиссии. «Нам нужны как классические, так и неординарные подходы», резюмировал президент. Аслам Жания поручил назначить ответственного секретаря рабочей группы не позднее 14 марта текущего года, разослав все необходимые материалы представителям рабочей группы. Расширенный репортаж заседания смотрите в нашей программе 10 марта.